La inspección visual del abdomen es el primer paso en la exploración física abdominal. Su objetivo es identificar alteraciones visibles y relacionarlas con las estructuras anatómicas que se encuentran por debajo. Para realizarla correctamente, el paciente debe colocarse en decúbito dorsal, con los brazos relajados a los costados y el abdomen completamente expuesto, asegurando una buena iluminación. Iniciamos observando la forma general. Puede ser plana, globosa o excavada. Evaluamos la simetría entre ambos lados, el movimiento respiratorio abdominal y la posible presencia de latidos visibles en la región epigástrica, que podrían corresponder a la aorta abdominal. Después, realizamos una inspección más detallada dividiendo el abdomen en 9 regiones anatómicas: hipocondrios derecho e izquierdo, epigastrio, flancos, mesogastrio, fosas ilíacas e hipogastrio. En cada región buscamos la presencia de cicatrices quirúrgicas, hernias, masas visibles, alteraciones en la piel, circulación colateral o movimientos peristálticos anormales. Cada hallazgo debe correlacionarse con la anatomía subyacente. Por ejemplo, una masa visible en el hipocondrio derecho puede corresponder al hígado o la vesícula, mientras que una pulsación en el epigastrio puede sugerir dilatación de la aorta abdominal. Una inspección minuciosa y sistemática permite orientar el diagnóstico antes de continuar con la palpación, percusión y auscultación, y es fundamental para una valoración clínica completa. La auscultación del abdomen es una parte esencial de la exploración física y debe realizarse antes de la percusión y la palpación, para evitar alterar los ruidos intestinales. Se utiliza un estetoscopio con diafragma, colocándolo suavemente sobre la piel sin ejercer presión excesiva. Se recomienda auscultar en las 4 regiones principales: cuadrante superior derecho, superior izquierdo, inferior derecho e inferior izquierdo. Los ruidos intestinales normales son gorgoteos suaves e intermitentes, originados por la motilidad y el desplazamiento de contenido intestinal. La hiperactividad, como en cuadros de diarrea o fases tempranas de obstrucción, se manifiesta con ruidos frecuentes y de tono agudo, mientras que la hipoactividad o ausencia puede sugerir íleo paralítico o peritonitis. Además, se deben buscar soplos vasculares en regiones epigástrica, aórtica, renal e ilíaca, que pueden indicar estenosis arterial o aneurismas. Una auscultación cuidadosa proporciona información funcional y hemodinámica clave para orientar el diagnóstico abdominal. La percusión y la palpación son maniobras fundamentales en la exploración física abdominal, ya que proporcionan información sobre el contenido, la sensibilidad y la presencia de alteraciones estructurales o inflamatorias. La percusión se realiza con el paciente en decúbito dorsal, utilizando la técnica dígito digital. Se explora de manera sistemática todas las regiones abdominales. De forma normal, el sonido predominante es el timpanismo, reflejo de la presencia de gas intestinal. Áreas de matidez pueden corresponder a vísceras sólidas como el hígado o a órganos distendidos. Se inicia por regiones alejadas del área dolorosa y se avanza progresivamente hacia la zona afectada. La matidez desplazable en flancos puede sugerir ascitis, y la matidez localizada fija puede indicar una masa o víscera aumentada de tamaño. La palpación se realiza en 2 tiempos: superficial y profunda. La palpación superficial permite valorar la temperatura, el tono muscular, la presencia de defensa involuntaria o voluntaria y detectar zonas de dolor. Debe efectuarse suavemente, con la mano relajada y movimientos circulares, siempre empezando por zonas no dolorosas. La palpación profunda explora órganos y masas intraabdominales. Se utiliza la mano dominante, ejerciendo presión progresiva y constante, y evaluando consistencia, bordes, movilidad y sensibilidad. En esta etapa también se identifican órganos como el hígado, vaso y riñones, así como masas abdominales. Finalmente, es importante realizar maniobras semiológicas específicas que orientan a diagnósticos agudos. Uno de ellos es el signo de McBurney, que se explora presionando con un dedo en el punto de McBurney, ubicado en la unión del tercio externo con los 2 tercios internos de la línea que une la espina ilíaca anterosuperior derecha con el ombligo. La presencia de dolor intenso y localizado en este punto es altamente sugestiva de apendicitis aguda.
Otro hallazgo clave es el signo de Bloomberg o signo de rebote. Para explorarlo se realiza una presión suave y sostenida en la pared abdominal, seguida de una liberación brusca. La aparición de dolor al retirar la mano, más que al presionar, indica irritación peritoneal, como ocurre en la peritonitis secundaria a apendicitis complicada. Ambos signos deben explorarse con delicadeza y solo una vez, para evitar molestias innecesarias. Una percusión y palpación cuidadosa, sistemática y bien interpretada permite detectar alteraciones tempranas, diferenciar causas funcionales de estructurales y orientar diagnósticos quirúrgicos como la apendicitis con alta precisión clínica.